السلام عليكم، معكم شيف فيصل الزهراوي، 37 سنة، ممثل المغرب في طوب شيف في الموسم الرابع. واليوم معنا محمد سي عبد القادر. السلام عليكم، محمد سي عبد القادر، جزائري جاي من فرنسا، مثلت الجزائر في طوب شيف هذه السنة. 27 عام، ça fait à peu près 15 ans d'expérience en cuisine. On est avec vous. فهاد الموسم ديال طوب شيف الرابع كانت عندنا واحد العلاقه انا ومحمد في البرنامج، علاقه صداقه واخوه، وبغينا نبلوروها مر البرنامج لواحد المشروع ولا عده مشاريع اللي غنخدموهم هنا في مراكش وفي المغرب اون جينيرال. فيها المشروع الاول تاعنا اللي غادي نديروه هو الكتاب اللي غادي نخرجوه على لا كويزين المغربين، خاطر كي نشوفوا الصوالح مليح الاكل المغربي الجزائري التونسي كل هذه الاشياء يتشابوا. سمح حنا بغينا نعطيو نظره جديده لهذا الاكل تاعنا، خاطر نظره شابه دو سونس و بارابور على كويزين اوروبيان تو سا اوني ان بو ان ريتار بارابور ا سا. وعندنا عندنا عندنا اشياء ممتازه، الخضره اللي برودوي لي زيبيس، كل هذه الاشياء بغينا نعطيهم نظره جديده. وهذا اول بروجي هو الكتاب تاعنا، والبروجي الثاني هي لاشين يوتيوب اللي غنديروا فيها عده حلقات اللي غيكونوا كما نقولوا للناس نخليوها مفاجاه، واللي بدينا فيها التورناج هذا الاسبوع، وبروجي اللي كنا هضرنا فيه في طوب شيف اونصامبل ودابا غنحطوه للارض الواقع. ما كانش اختلاف بزاف، الحاجه الجديده اللي غادي نجيبوها احنا هي التقنيات الفرنسيه اللي عندنا ونظره الاكل الفرنسي، كيفاش هما كومو يلو بريزونت كومو يلو مونتر او موند اونتي. احنا هاد الاشياء اللي غادي نجيبوهم في المغرب عندنا هنايا. والمطبخ اون جينيرال ما عندوش ناسيوناليتي، لا تديروا بالقلب وبالحب، ولا كانت عندك واحد الفكره غتمشي فيها راه ما كاينش. والمطبخ المغربي والمطبخ الجزائري راه نفس التقاليد، سي يونيفرسال. كومون دي toutes les belles choses sont construites autour d'une table. Ouais. Pourquoi pas ramener cette table chez nous au Maghreb ici? Et notamment un point fort où on va se concentrer bien, c'est l'humanitaire. Dans ouais. le sens où la nourriture, c'est un partage, c'est une générosité. Et nous, les Arabes, on est connus pour ça. On est connus ouais. pour ce partage et cette générosité. Bah, l'hospitalité, la générosité, voilà. La table, c'est quelque chose que les Mohammed, nous, dans le Maghreb, ولا في الجزائر ولا في العالم العربي، المائده والمأدوبه شي حاجه اللي مهمه تجمع كاع الناس. المشروع اللي راه عندنا سيكو فيه بزاف طبخ، ولكن فيه اشياء اللي تلمس القلب، سي دي شوز كي توش لو كار. اي سيت شوز لا اون بيزون فوالا. اي اون فو مونتري اون فو مونتري كو تو سي جون لا كي سون ان تران فيف دون لور بالي دوري لور موند de devises, on va dire entre guillemets. Non, derrière c'est que on a oublié d'où on vient, on a oublié ouais. d'où la nourriture vient, d'où la cuisine elle a commencé, comment a commencé ces choses là, comment on a travaillé ces choses là ouais. avant d'arriver à avoir tous ces équipements là et toutes ces choses là en match vu. Ouais. Le but c'est ça. On va partir sur du freestyle mais par contre sortir des choses exceptionnelles. العلاقه ديالي انا ومحمد اول حاجه ما بداتش من المغرب الجزائر، بدات داكشي اللي سبونطاني عندنا، نفس التقاليد عندنا، نفس الفكر، وكنا كان كلشي تيقولوا لنا في طوب شيف كنا كونيكتي تو لي دو، كنا انا وياه عندنا واخا تنكونوا مباعدين بعض المرات تطيحوا لنا نفس الافكار. وكما تنقولوا راه كاين واحد البروفيرب خرج مؤخرا اللي تيقولوا خاوه هذيك خاوه بالنسبه ليا كاين غير حيط اللي يفرق بلادنا وبلادكم، كاين غير حيط اوني بوتيت سيباري بار دي روشي او بار مور او par quoi que ce soit, il n'y a pas de limite entre deux cœurs. Ouais. Pour deux cœurs se rencontrent, pour deux cerveaux se communiquent ensemble, il n'y a pas de limite. Il n'y a pas de limite tant que les deux peuples savent que on a les mêmes traditions, on est des êtres humains tout court, on partage la même terre en vrai, hein. On ouais. partage la même terre mère déjà, l'Afrique ailleurs ouais. avant tout. Exactement. Nous on arrive, on est des petits points dans l'Afrique entre guillemets. Ouais. Pour moi, il n'y a pas de limite de ça. Et si on peut être un exemple pour montrer et pour ouvrir un peu les yeux à d'autres personnes, on le fera. Avec plaisir, sans hésitation. هذيك كل واحد العقليه ديالو. احنا قبل ما نكونوا في طوب شيف راه المهم كل واحد عنده المطعم ديالو في فرنسا، انا عندي المطاعم، راه شيف التنفيذي الاكبر شركه المطاعم هي دار السكر هنا في مراكش. ولكن هادو سا نوز امبيش با دو رياليزي نو ريف. لكن الناس الاخرين باغيين يطفوا وحنا ما باغينش نطفوا، ولكن داكشي علاش هاد البروجي اون لو فير افيك لو كور. سي توب شيف، توب شيف هذاك بالنسبه ليا توب شيف سي ان دي كونكور كو جي في دايور. جي في توب شيف ان فرانس، جي لي في لا دون لو موند عرب. افون سا جي كوا لو ميور ابرونتي دو فرانس، 3 ميداي دور، شامبيونات دي سار دو فرانس،
la Légion mérite, la Légion d'honneur. Tous ces concours-là, toutes ces choses-là, déjà, pour quand je les fais par moi-même. Pour savoir mon niveau, il est où. Pour rencontrer des personnes telles que Faisal. Pour pouvoir avancer. Comme on dit, un proverbe d'ailleurs qui est dit dans le monde entier, l'union fait la force. L'union fait la force. Et quoi de mieux de mélanger deux cultures et des forces et envoyer quelque chose encore de plus beau et plus puissant et plus lourd. Répondant à la question, je pense que après le barrage tir bro parce que tu es croup tariqa comment on dit personnel tu es croup raso حنا le projet فاش كنا pendant le tournage ديال top chef هذو كنا تنهضروا فيه ça veut dire un jour on finit ça il faut que l'aventure s'arrête pas au top chef ça doit continuer pour donner un exemple déjà un exemple pour faire aimer ce métier parce que quand même c'est un métier ingrat comme l'a dit Mohamed moi aussi j'ai participé à plein de concours championnat du monde d'hospitalité à Dubaï médaille d'or à Dubaï trois fois je représente le Maghreb championnat du monde des ambassades où je gagne le titre trois fois de suite à Pékin et c'est des choses qu'on fait personnellement on n'attend pas le soutien de l'État ou la Chihaja. C'est des choses qu'on a fait personnellement. Chose que les gens doivent savoir, quand tu participes à Top Chef, c'est un investissement personnel. Ça veut dire que quand tu as fait, ça veut dire que tu as fait, tu as fait les concours, les leaders, les leaders, Mohamed, on représente déjà notre pays, mais on le fait pour nous-mêmes. Il ne faut pas oublier d'où on vient. Non, le message, qu'il faut passer, il ne faut pas oublier d'où on vient. Il faut croire à ses rêves. Sincèrement, chaque personne doit rester concentrée sur sa vie. Ça ne coûte rien de donner de la force à d'autres personnes et aider les gens qui sont dans le besoin et soutenir entre nous. Entre nous. Comme on dit, l'union fait la force. Je pense que c'est le même message que tu dis à un mot maghrébi ou l'arabe qui est un mot qui est فاش غنديروا جوج يدين غنصفقوا مزيان جو بونس وغنديروا دقه مراكشيه زوينه ميزان زوين شنو تنعرف حتى انا اصلا ماشي مراكشي ولكن شفت يديروا بحال مي لو ميساج كو فوالا لونيون في لا فورس اي سي فري كون في ان ميتيي فريمون انغرا لي صعيب مي يفو ليمي اي يفو با اوبلي دو دون دون من جايين